wife carry another man come matrimonial bed. Jesus Christ. Come, wetin be the mean? Hey, hey, come on, wake up! What are you doing here? Are you okay? Who be this? What are you doing with my wife? Young man. Are you okay? Jesus! Yeah, I'm talking to you to tell me rubbish. You slap me? I will give you another one. Where Timothy? Who be Timothy? Timothy na the gate man for this place. Dem don sack am na, na me be the new gate man for here now. Dem sack Timothy, I been don elevate for life. I talk am say e dey work. I tell Timothy say if you dey smoke this thing every Saturday, you go make am. Wetin be that? You no know this thing? Elevation smoke. Once you take am, your status for life go dey high. You mean am? I dey deliver am for Timothy back to back, na don make am. E dey work. Bros, make I try am. This man. Na 700 o. I go chew am. You go smoke am. Drag am. Drag. I say? Drag am. Good. I dey go up. Na so your life go dey go up. So if I take second one, I go go upper. Upper. What am I doing here? Oga, Oga, sorry. You go dey explain tire. Igbo, Igbo, Igbo. Oga, sorry. Honey, can you imagine? Ordinary gate man wey I employ yesterday. Na him get mind slap me. Oga, na Igbo. I tell you this thing. Normally, I can't do this. It's Igbo. How we gate man slap Oga? You and that Igbo pack out of this compound now. I tell this boy, oh, wetin I go beat am, I no go like am. Ordinary gate man.